the clearing ni at least digi siya duman sir nag-change venue dan ta amin tayo kayat na ti aglako ngem talaga nga maiparit nga minti sidewalk sir ta deti sidewalk nakalatang talaga nga pagnaan iti tattao iso nga hami kan iso that permit bawal iti sidewalk nga vendors so kinasarita mi isuda nga ikarigatan mi ikande iso dati umno nga pag-venue anda kapunti kasta makalako damit laing. Tate kunakon isumet ti pagbiaganda apo ket narigat met nga istapen isuda. So ikarkarigatan ni Apo Mayor nga ikande iso dati venue nga paglakwan kapunti kasta makalako damit laing apo. Parit di apo iso peti may isang rubrubingan meet every day agrobing kami ti around 10 o'clock in the morning and 4 o'clock in the afternoon kapunti kasta aket masubaybayan milata apo. Namayan na iti makikita tayo nga mapaling nga pagpwestuhan da dito. So far ma'am, i-advise mi kanya da nga sumbek da pa lang iti supermarket ta permi nga affected nga minti market apo aglalalo digitoy prutasan digiti aglaklakot prutas ti sidewalk ngamin mostly ket isulat at paggatgatangan dan so hanmet nga ti iparit nga aglakot pero bawal talaga at sidewalk numabalbalin ket ije tiyendaan amin kapunti kasagit na pimpintas met laeng iti panaglako da ije ako. Ma'am, ti monitoring tayo inaldaw-aldaw damat dagiti na multan ma'am. Kadagito yan ma'am awan kasi nagtulnog damit ket didigi aglaklakon. Nga talaga nga haanda mapanen. Awan da pa ijay chowkingen dagiti fruit stand ijay. Awan pa dagiti aglaklakon ikanan ijay duhanen ma'am kasi affected met iti restaurant at ate ko namon ti ikanan na lang si sumrek dagiti ngilaw ijay iso nga talaga nga imparit mi pay.